Ready? Ready! Guess the picture. All answer are English words. And start with the letter D. Yan. Dog. Tama, dog. Jonar. Door. Tama, door. Des. Tama, desk. Hindi mo na. Ay, buga. Yan. Ay, nako. Ito yung taas ah. Wait lang. No-coaching. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, may ingay. Tama, day. Ano yung cloud na ano? Na deep? Native. Native. Gayap na cloud. 5, 4, 3, Deep. Deep. Mali. Mali. Dark. Tama, dark. Nasa ilalim kaya Dreaming. Dream. dream lang. Dream lang. Dance. Tama. Dance. Doctor. Very good grade 2. Ah, Jaya. Dig. Tama, dig. Ano ito? Day. Mali. Mali na. Tama, date. Pinagin mo yung kata mo. Drink. Tama, drink. Ang hirap. 5, 4, 3, 2, 1. Dinosaur. Tama, dahil na. Dog. Kala ko bat. 5, 4, 3. Yan. Wait lang. Alam ko yan. Deer. Tama, dear. Ah, yan. Yan, di alam. Kala ko handa sila. 5, 4, 3, 2, 1. Kahit ako mo yan. Donkey. Tama. Kala ko di mo rin alam eh. Ano pila? Di mo na lang ako. Donkey. Ay, alam ko yan. Dark. Uy, Tama, dark. dark. Dark? Dark yun. Dark. Sobrang hirap. Wala na. Duck. Duck. 5, Giving like 4, Just 3, 2, 1. Wait lang. Wait lang. Wala na po. Wala ka na. Deep. Tama, deep. Yan, di ko alam yan. Messi nene. Duck. Tama, dog. Ano ba yun? Dub. Ah, 5, Kidlor. Okay, 3, 2, 1. Ano ba yung cave ba? Cave yun ah. Letter mo. mali. Hindi nga. Mali. Cave nga yun eh. 5, bilang ko eh. 5, 4, 3, 2, 1. Danger Cave. Hindi ko nga alam yan. Ano? Brain. Akin yan. Ako naman. Dam. Mali. Mali. Ano yan? Dam. Ano yan? Dub. Den. Si Ben. Si Aling. Yan. Wala ka niyan. Wala ko nan. Wala ka na. Drop. Mali. Ano ba yan, boy? Mali na. Mali. Ano ba yun? Usok? Last. Tama. Ay, kala ko nag-drop. Ah, yan. Sa flower na yan. Dumamela. Dumumela. I know it. Dandelion. Oy, kanya na sa vaccine. Alam ko na! Alam ko na! Hindi, huwag ko na sabihin. Kilala ko. Alam ko na, kilala ko na. Devil. Casey! Yung ano ko. Five, 4, 3, 2, 1. Digit. Tama, digit. Ah, Dwarfs! Alam ko yung dwarfs. tama, dog. Dress. Tama, dress. Pwede to. Pag ano. Ah.
Yun lang. Oh, example. Kanina. Tama, dal. Dog. Tama daw. Ah, alam ni Jeya yan. Daughter. Ay, divide. Mali. Mali. Wala na? Mali. Plus yan. Ano ikaw, Nar? Joke lang. Ano to, Nar? Divide. Division. Ah, tama, division. Domino. Tama, domino. Oh.